Ipft lohle Ipft lohle Tipra Motha Yakarwi Ronachul khabai khubai lamsago Tipra Motha Yakarwi Ronachul khabai khubai lamsago Tipra Motha Yakarwi Ronachul khabai khubai lamsago Tinoro Babumani para Rangamura elaka klaigo obo Teliamura blok andaro sini Babumani adisi village sini oro tinichung tin Ipft tino hamjagoi oro prai 12 family tei 40 voter tin Tipra Motha ni tei gobangma batini boro oro chino oro phai hafaika chini party Ipft go ang borno khabai khubai lamsogo tei borok saimaka chini party Ipft जों खा रगै न जों स्माइ तांगै chini ha do phnebak samkhai tango chini statehood ni dabne toi tipralen dabne toi cheng song samang agok tango apni bor hamjagui tin borok juno jogdan do phaika apni bagai tin disting borok oro 40 voter bises chini oro kaipeng rangkhol molsom borok bisi tongo daga ang borno haino hai belai kheno ani pati nangoi ani niji nangoi ang borno khabai khubai lamsogo hambai sir nini elakani bumtama obo elaka Babumani para